Timoteo 2 i te pene 3 ʻīrava 1. 2 Timothée chapitre 3, verset 1er. Tē parau ra tā tātou ʻīrava. Notre verset dit ceci. ʻIa ʻite mai ʻoe. Sache que. E tupu te ʻati rahi i taua anotau hopeʻa nei. Dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs. ʻIa ora na ʻāmui tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua. Bienvenue au nom de notre Seigneur bien-aimé, Jésus. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Et que le Seigneur du ciel nous bénisse. Tātou e pārahi nei ʻo nā poro e hā e vai ra i Pōrīnetia farāni nei. Nous qui sommes installés sur les quatre coins de la Polynésie. ʻIa tauturu mai te Atua ia tātou. Que Dieu nous aide. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Afin que nous sachions quelle est la volonté de notre Dieu. I te tahi mahana, Un jour, ʻua haere mai nei te mau pipi e fārerei ia Ietu. Les disciples sont venus à la rencontre de Jésus. E ʻua ui rātou i te tahi uiraʻa i niʻa ia Ietu. Et lui a posé une question. I roto i te Mataio i te pene 24. Dans Matthieu chapitre 24, ʻīrava 3, verset 3, tē parau ra tā tātou ʻīrava. Notre texte nous dit, E faʻaʻite mai ʻoe ia mātou. Dis-nous. I te tupuraʻa o taua mau mea nei. Quand cela arrivera-t-il ? E te tāpaʻo o tō ʻoe taeraʻa mai. Et quel sera le signe de ton avènement ? E te hopeʻa o teie nei ao. Et de la fin du monde ? Pure tātou i te Atua. Prions. Tō mātou Metua maitaʻi ra. Notre bon Père céleste. Māuruuru nō teie taime tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou. Merci pour ce temps précieux que tu nous accordes. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻite i tō ʻoe hinaʻaro. Afin que nous puissions savoir ta volonté. ʻIa pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Que ton esprit nous habite. ʻOia e ʻorometua nō mātou i teie hora. C'est notre instructeur en ce moment. I roto i te parau mau nā ʻoe na. Au travers de cette vérité qui t'appartient. Haʻapaʻo ia mātou i te parau mau nā ʻoe. Sanctifie-nous par ta parole. ʻO tō parau na te parau mau. Car ta parole est la vérité. I te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia. Au nom de notre Seigneur Jésus. Amen. Amen. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs, hōʻē teie uiraʻa faufaʻa roa ʻo tei uihia i niʻa ia Ietu. C'est une question importante posée à Jésus. Uihia e tāna ra mau pipi. Posée par les disciples. Nō te mea tē hinaʻaro nei rātou e ʻite āfea rā terā mahana e tae mai ai. Parce que leur désir, c'est de savoir quand ce jour arrivera. E ʻo tātou i teie mahana. Et nous, aujourd'hui, ʻAita atoʻa nei tātou e uiui ra i teie mau uiraʻa? Ne sommes-nous pas en train de poser ces questions-là ? E aha rā te uiraʻa, te pāhonoraʻa, pāhonohia e Ietu i niʻa i teie uiraʻa? Et quelle est la réponse de Jésus à cette question ? E hoʻi roa tātou i roto i te ʻEvaneria e pāpaʻihia e Mareko. Nous allons revenir dans l'évangile de Marc. I roto i te pene 13. Dans le chapitre 13. E taiʻo mai tātou i te ʻīrava 32, i te ʻīrava 33. Dans le verset 32 et 33. E tē nā ʻō ra te Fatu i roto i tōna reo. Et Jésus dit, ʻĀreʻa te reira mahana. Pour ce qui est du jour, e te reira hora. Ou de l'heure, e ʻore roa te hōʻē e ʻite. Personne ne le sait. E ʻore hoʻi te mau merahi o te raʻi. Ni les anges dans le ciel. E ʻore atoʻa te Tamaiti. Ni le Fils. Maori rā ʻo te Atua Metua anaʻe ra. Mais le Père seul. E teie te faʻaitoitoraʻa a Ietu ia tātou i teie poʻipoʻi. Et l'encouragement de Jésus pour nous ce matin. E te pipi i terā ra tau. Ainsi que les disciples à son époque. I te ʻīrava 33. Au verset 33. Tē nā ʻō ra Ietu. Jésus continue. E haʻapaʻo maitaʻi. Prenez garde. Faʻaitoito. Veillez. E pure. Et priez. ʻAita hoʻi ʻoutou. Car vous ne savez. I ʻite i taua tau ra. Vous ne savez quel moment. E teie te mau parau faʻaitoito tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi. Voilà l'encouragement que Dieu veut nous laisser ce matin. Tē parau ra te Atua ia tātou, e ara ia tātou i tō tātou oraraʻa i te pae vārua. Dieu nous dit de veiller à notre vie, notre vie spirituelle. Nō te mea tē taʻoto ra tātou i teie mahana. Parce que nous sommes dans ce sommeil spirituel. Tē taʻoto ra tātou i te taʻoto i te pae vārua. Nous dormons au niveau de ce sommeil spirituel. E tē parau ra Ietu. Et Jésus répond, e ara. Veillez. Haʻapaʻo maitaʻi. Et prenez garde. Faʻaitoito anaʻe. Prenons courage. E pārahi i roto i te pure. Restons dans la prière. Paraparau i te Atua. Discutons avec Dieu. E ani i te Atua i hōroʻa mai ia tātou i te paʻari. Suppliez Dieu de nous accorder la sagesse. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite i tōna hinaʻaro. Afin de découvrir quelle est sa volonté. ʻAita Ietu i hinaʻaro ʻia vai ʻite ʻore noa te mau pipi i roto i tā rātou uiraʻa. Jésus n'a pas désiré laisser ses disciples dans l'ignorance. E tātou i teie mahana. Et nous aujourd'hui. Maoti noa ʻaita Ietu i ʻite i te mahana o taua, i taua tau ra, i taua taime ra. Non seulement Jésus ne sait pas quel est le jour, Faʻaʻite mai ra Ietu ia tātou i te mau tāpaʻo. Mais Jésus nous a laissé les signes. E i roto i te parau a te Atua. et dans la parole de Dieu. E ʻite tātou i ʻō nei 12 rahiraʻa mau tāpaʻo tā te Atua, ʻo tā Ietu i faʻaʻite. Nous pouvons découvrir 12 signes que Jésus a laissés. E teie rā poʻipoʻi nō tātou. Mais pour nous ce matin, Tē hinaʻaro ra vau e rave mai hōʻē noa tāpaʻo. j'aimerais prendre un signe. Hōʻē tāpaʻo nō te faʻaʻiteraʻa i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Pour démontrer le niveau de notre vie aujourd'hui. I teie matahiti 2020. En 2020. E aha rā tō tātou huru? Quelle est notre situation ? E aha rā te parau nō tātou? Qu'en est-il de nous ? Tē ʻaruta nei tō teie nei ao. Le monde est dans la souffrance. Tē māuiui nei e tē fifi nei tō teie nei ao i roto i te oraraʻa faufaʻa. Et le monde est dans la difficulté économique. Te parau ia nō teie nei tirotiro. À travers de ce virus. Teie tirotiro e parauhia ra te Covid-19. Ce virus qu'on appelle le Covid-19. ʻO tā Ietu i parau nei e tupu te mau maʻi i te rahiraʻa. Selon ce que Jésus disait, les maladies vont venir en nombre. ʻEiaha noa i roto i te rahiraʻa. Non seulement en nombre. Pūai atoʻa tōna māuiui. Mais la souffrance sera telle. E arataʻi roa te taʻata i roto i te pohe. Les gens seront menés vers la mort. E hia rahiraʻa tauatini mau taʻata ʻo tei pohe i teie maʻi i teie mahana. Combien de milliers de personnes sont mortes au travers de cette maladie ? I roto noa i terā ārea hōʻē ʻāvaʻe. Pendant un mois. E hia rahiraʻa tauatini mau taʻata ʻo tei pohe. Combien de milliers de personnes sont mortes ? E teie mahana. Et aujourd'hui, Tē riʻariʻa nei teie nei, tō teie nei ao i teie mahana. Le monde est dans la crainte. ʻAita noa teie maʻi i faʻatupu i te parau nō te fifiraʻa i roto i te parau o te ea. Non seulement la maladie a provoqué des difficultés dans la maladie. E parau rā tātou, ʻua tupu, ʻua ʻite-atoʻa-hia te reira i roto i te parau nō te ʻimiraʻa faufaʻa o teie nei ao. Mais nous constatons également que cette maladie a mené également la difficulté dans le domaine économique. E hia mau taʻata tē ʻere i tā rātou ʻohipa. Combien de personnes ont perdu leur travail ? E te reira parau ʻua faʻaʻite atoʻa Ietu. Cela a été prédit également par Jésus. E nō reira, ʻia taiʻo mai ā tātou i tā tātou ʻīrava. C'est la raison pour laquelle, quand nous lisons la parole de Dieu, Ietu teie e parau ra i roto i te Ruta i te pene 21. C'est la voix de Jésus dans Luc, chapitre 21. E ʻia tupu anaʻe i taua mau mea na. Quand ces choses commenceront à arriver, E nānā i tō ʻoutou mata i niʻa. Redressez-vous et levez vos têtes. E faʻateitei tō ʻoutou upoʻo. Redressez-vous, levez vos têtes. Tē fātata mai ra hoʻi tō ʻoutou ora. Parce que votre délivrance approche. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou i teie nei parabole. Et Jésus leur dit une comparaison. ʻA hiʻo na te tute. Voyez le figuier. E te mau rāʻau atoʻa. Et tous les arbres. ʻIa hiʻo ʻoutou i te ʻōteʻoraʻa. Dès qu'ils ont poussé, Tē ʻite noa ra ʻoutou ē. Vous connaissez de vous-même. ʻUa fātata te ʻahune i reira. En regardant que l'été est déjà proche. ʻOia atoʻa. Il en est de même. ʻIa hiʻo ʻoutou i taua mau mea nei i te tupuraʻa. Quand vous verrez ces choses arriver, ʻUa fātata ia te pātireia o te Atua. Sachez que le royaume de Dieu est proche. ʻIa ʻite hoʻi ʻoutou. Quand vous saurez. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs. E teie te parau tā Ietu hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou. Voilà l'encouragement que Jésus veut nous laisser. Mai te peu tē parau ra Ietu ē tē fātata mai ra te pātireia. Si Jésus dit que le royaume est proche, Haʻapāpū atoʻa ra Ietu i te reira manaʻo. Il précise cette pensée. I roto i te Ioane i te pene 14, ʻīrava 1 e mōti atu i te ʻīrava 3. Dans Jean 14, verset 1 jusqu'au verset 3. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Que votre cœur ne se trouble point. E faʻaroʻo i te Atua. Croyez en Dieu. E faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. Et croyez en moi. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. ʻAhiri ʻaita ra. Si cela n'était pas. ʻUa parau atu vau ia ʻoutou. Je vous l'aurais dit. Tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. Je vais vous préparer une place. E ʻua oti anaʻe. Et quand je vous aurai préparé une place. I te faʻaauhia e au i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. Que j'aurai préparé une place pour vous. E tē parau ra tō tātou Fatu. Notre Seigneur nous dit, E hoʻi mai ʻoia. Je reviendrai. E arataʻi ia tātou. Et pour nous amener. Nō, i tōna vāhi. Là où il est. I tōna pārahiraʻa. Là où il est, il est présent. I tōna pātireia. Dans son royaume. E reira atoʻa tātou. Et nous ensemble. E pārahi ai, e piʻi hoʻi tō tātou Atua. Nous serons avec lui, avec notre Dieu. E te reira te tahi parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana. Voilà un encouragement pour nous ce matin. Mai te peu tē parau ra Ietu e hoʻi mai ʻoia nō te tiʻi mai ia tātou. Si Jésus nous dit qu'il reviendra nous chercher. ʻO ʻoe e mātaʻitaʻi mai. Toi qui regardes. Tiʻaturi ānei ʻoe i teie parau? Crois-tu cela ? E hoʻi mai ā tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia? Notre Seigneur Jésus reviendra. ʻEita ānei te Atua e faʻatupu i te reira? Dieu ne va-t-il pas réaliser cela ? ʻIa taiʻo tātou i roto i te Nūmera i te pene 23, ʻīrava 19. Quand nous lisons dans Nombres 23, verset 19. Tē parau ra ʻo Mōte. Moïse dit, E ʻere ānei te Atua i te taʻata e haʻavare mai ai ʻoia? Dieu n'est point un homme pour mentir. E ʻere hoʻi te tamaiti a te taʻata e tātarahapa ʻoia. Ni fils d'un homme pour se repentir. ʻUa parau anaʻe ʻoia. Ce qu'il a dit, ʻEita ʻoia e rave? Ne le fera-t-il pas ? ʻUa parau anaʻe ʻoia. Ce qu'il a déclaré, ʻEita ʻoia e faʻatupu i te reira? Ne l'exécutera-t-il pas ? Mau taeaʻe, mau tuahine, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau. Frères et sœurs, la parole de Dieu est claire. E tē haʻapāpū ra Ietu e hoʻi mai ʻoia e tiʻi mai ia tātou. Jésus donne une précision qu'il reviendra nous chercher. E tiʻi mai ʻoia ia ʻoe. Viendra te chercher. Nō te hōpoi i terā vāhi tā te Pīpīria e parau ra, ʻaore ʻoto. Pour te mener là où ce que la Bible dit, il n'y a plus de douleur. ʻAita tātou e māuiuiraʻa faʻahou. Il n'y a plus de souffrance. E ʻia pūʻohu tātou i te parau a te Atua. Quand nous résumons la parole de Dieu, E toru manaʻo rarahi e vai ra i roto i te parau a te Atua. Nous avons trois idées dans la parole de Dieu. I roto i te Faufaʻa Tahito, Dans l'Ancien Testament, tē faʻahitihia ra te parau nō te hōʻē Faʻaora e haere mai ʻoia e faʻaora i teie nei ao. Il est précisé et on annonce ce Christ qui va venir. I roto i te Faufaʻa Tahito, Faufaʻa ʻĀpī. Dans le Nouveau Testament, Tē parau ra te parau ʻua haere roa mai ʻo ʻEmanuera. Emmanuel est venu. ʻEmanuera, te auraʻa o teie parau, te Atua i rotopū i te taʻata nei. Emmanuel, ce que cela veut dire, Dieu avec nous. ʻO Ioane tē faʻahiti i roto i te pene 1, ʻīrava 14. Dans Jean chapitre 1, verset 14. ʻUa fānau-roa-hia mai tō tātou Faʻaora. Notre Sauveur est venu dans ce monde. E ʻua tiʻahapa mai i roto i tō tātou ao. Et habiter dans ce monde. E ʻua faʻaora ʻoia ia tātou. Et il est venu pour nous sauver. E te ʻōpuaraʻa faʻaora tā te Atua i rave nō ʻoe. Ce que Dieu a décidé pour toi. Terā ia tātauro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. C'est la croix de notre Seigneur Jésus. E te toru o te manaʻo rahi tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou. Et la troisième idée dans la Bible, ʻOia hoʻi tā te Faufaʻa Tahito i parau na. Dans l'Ancien Testament, E tā te Faufaʻa ʻĀpī i parau. Et également dans le Nouveau Testament, E ʻia pūʻohu anaʻe tātou i teie parau. Et quand nous résumons cet ensemble, Terā ia parau ʻoaʻoa nō tātou. Cette nouvelle extraordinaire pour nous. Terā parau ʻoaʻoa. Cette nouvelle extraordinaire. E hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Notre Seigneur Jésus va revenir. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs, ʻEita te Atua e vaiiho ʻōtare noa ia tātou. Dieu ne va pas nous abandonner comme des enfants abandonnés. ʻO Petero teie e haʻapāpū nei ia tātou. C'est Pierre qui précise cela. Petero i roto i te Petero 2 i te pene 3. Dans 2 Pierre chapitre 3, ʻĪrava 10 e tae atu i te ʻīrava 13. Dans le verset 10 et le verset 13, Tē nā ʻō ra tā tātou parau. Le verset dit, E tae mai ra te mahana o te Fatu. Le jour du Seigneur viendra. Mai te ʻeiā i te ruʻi ra. Comme un voleur. E peʻe atu i teie nei raʻi mai te haruru rahi. En ce jour, les cieux passeront avec fracas. E mou hoʻi te mau mea riʻi tumu i te peʻapeʻa rahi. Les éléments embrasés se dissoudront. E te fenua hoʻi e te mau ʻohipa i niʻa iho. Et la terre avec les œuvres qu'elle renferme sera consumée. E pau ia te auahi. Sera consumée. Mau taeaʻe, mau tuahine, teie nei ao e pau ʻoia i te auahi. Ce monde sera consumé par le feu. E parau ʻo Petero. Pierre va continuer. Tē tatari nei rā tātou i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī. Mais nous attendons, selon sa promesse, de nouveaux cieux et nouvelle terre. Tāna i parau mai. Selon ce qu'il a dit. I te vai mauraʻa. Là ʻo te parau-tiʻa. La justice habitera. Terā parau tatari nei te Atua i te raʻi ʻāpī e te tahi fenua ʻāpī. Cette idée, nous attendons de nouvelles terres, un nouveau ciel. Tōna auraʻa, ʻua faʻaineine mai te Atua i te hōʻē mea maitaʻi aʻe nō tātou. Cela veut dire que Dieu a préparé quelque chose de plus extraordinaire pour nous. E hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu. Quand Jésus reviendra, Mai te ʻeiā ra ia te huru. C'est comme un voleur. Te taʻata ʻeiā. Un voleur. ʻEita ʻōna e faʻaara mai ia tātou tē haere atu ra ʻoia i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. Ne prévient pas lors de sa visite dans nos foyers. Hōʻē atoʻa ia te parau tā Ietu nō tātou. Il en est de même. Nō reira Ietu i parau ē, e ara. C'est la raison pour laquelle Jésus dira, veillez. Faʻaitoito. Prenez courage. E pure. Priez. Nō te mea ʻaore roa tātou e ʻite i taua mahana. Personne ne le sait de ce jour. E aha rā tā te Atua i faʻanaho mai nō tātou? Qu'est-ce que Dieu a prévu pour nous ? I roto i te Tenete i te pene 1 ʻīrava 31. Dans Genèse chapitre 1, verset 31. Tē parau ra tā tātou ʻīrava, hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa i tāna i hāmani. Le verset dit, Dieu vit tout ce qu'il avait fait. E inaha. Et voici, mea maitaʻi roa. Cela était très bon. Tē parau ra te ʻīrava ē, ʻaita e mea ʻino tā te Atua i poiete nō tātou. Le verset dit que rien de mauvais de tout ce que Dieu a créé. ʻIa hiʻo tātou, ʻia taiʻo tātou i te parau a te Atua. Quand nous lisons la parole de Dieu. E ono taime tō te Atua parauraʻa i muri mai i te mea ʻo tāna i poiete. Six fois Dieu a dit, après ce qu'il a créé, mea maitaʻi. C'est bon. Mea maitaʻi. C'est très, très bon. Mea maitaʻi. C'est bon. E te pae hopeʻa. Et à la fin, i te onoraʻa. La sixième fois, tē parau ra te Atua ē, Dieu dit, mea maitaʻi roa. C'est très bon. Tuʻu ihora te Atua ia Atamu rāua Eva i roto i teie ʻō i Etene. Alors Dieu plaça Adam et Ève dans ce jardin. ʻUa haʻatihia ʻo Eva rāua ʻo Atamu i te mau mea maitaʻi tei ʻore e ʻitehia e tātou i teie mahana. Adam et Ève étaient entourés de tout ce que la nature pouvait offrir d'extraordinaire que nous ne pouvons voir aujourd'hui. Tē parau ra te ʻīrava. Et le verset dit, ʻaita te Atua, ʻaita ʻo Atamu rāua Eva i auraro i te hinaʻaro o te Atua. Adam et Ève n'ont pas respecté, obéi à la volonté de Dieu. Te mea ïa tā tātou e ʻite ra i teie mahana. C'est ce que nous constatons aujourd'hui. Te paira tā te hara i faʻatupu. C'est la blessure de ce que le péché nous laisse. E ʻere noa terā muturaʻa i roto i te taʻata i te Atua. Non, non seulement cette rupture entre l'homme et Dieu, ʻUa fifi atoʻa te parau o te oraraʻa o te natura. La nature est complètement bouleversée. E tae noa atu i te mau mea ora e vai ra i roto i teie nei ao. Ainsi que tout ce qui se vit, tout ce qui vit dans ce monde. I roto rā i te aroha rahi o te Atua. Mais dans l'amour immense que Dieu ʻUa faʻaoti te Atua e haʻamau, haʻatupu i te tahi ʻōpuaraʻa faʻaora. Dieu a décidé de mettre un plan de salut. Te reira ʻōpuaraʻa faʻaora. Et ce plan de salut I roto i te Metia. En Jésus-Christ. ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻahoʻihia i roto i tō tātou ʻutuāfare. Afin que nous puissions ensemble ramener dans notre foyer. Teie vāhi tā tātou e ora nei. Là où nous habitons. Nō te tahi noa ïa taime poto. C'est pour un temps court. Tē parau ra rā te Atua. Dieu dit. ʻUa faʻaineine te Atua te hōʻē tau mure ʻore nō tātou. Dieu a préparé un endroit éternel. 930 matahiti i pohe ai Atamu. Adam est mort à 930 ans. 969, pohe ai Metutera. Methuselah est mort à 960 années. Haere mai te tau o Noa. Noé. 120 matahiti. 120 ans. Tō tātou tau i teie mahana. Aujourd'hui, pour nous, 70. 70 ans. 80 matahiti. 80 années. Te potoraʻa ïa o te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. C'est la durée d'années de vie de l'homme. E, terā ānei tā ʻoe e hinaʻaro i teie mahana? Est-ce que c'est cela ce que tu désires aujourd'hui ? Tē hinaʻaro ra rā te Atua ia tātou. Dieu veut pour nous. Hinaʻaro te Atua te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi nō tātou. Quelque chose de plus extraordinaire pour nous. ʻIa haere mai ā tātou i muri mai i tā tātou ʻīrava. Quand nous lisons notre verset. Ioane te pene 14. Dans Jean 14. Tē haʻapāpū ra Ietu ia tātou. Jésus donne une précision. Rave rahi te parahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Tōna auraʻa e parau tātou 7 miria rahiraʻa taʻata o tē ora nei i roto i teie nei ao. Nous disons aujourd'hui que nous sommes plus de 7 milliards d'hommes et de femmes dans ce monde. Mai te peu e tiʻaturi tātou i te parau a te Atua. Si nous croyons dans la parole de Dieu. ʻEiaha terā parau mai te peu. Non pas ce qu'on dit si. E tiʻaturi rā tātou. Mais nous devons avoir cette confiance, cette croyance. Tē parau ra te Atua ia tātou. Dieu nous dit, E rave rahi te parahiraʻa mau. Il y a plusieurs demeures. Tōna auraʻa pauroa tō tātou, e parahiraʻa anaʻe tō tātou. Cela veut dire que tout un chacun, nous tous, nous avons une place. E tē parau ra Ietu, haere ʻoia e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō tātou. Et Jésus dit qu'il va nous préparer une place. E tē haere nei ʻoia e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō tātou. Il va donc préparer d'une façon extraordinaire pour nous. E ʻua oti anaʻe i te faʻaauhia i te hōʻē vāhi nō tātou. Et une fois préparé ce lieu pour nous. Tē parau faʻahou ra tā tātou ʻīrava. Notre verset nous dit. E hoʻi mai ʻoia. Il reviendra. E arataʻi ia tātou. Pour nous amener. I terā vāhi tā te Atua i fafau mai nō tātou. Ce que Dieu a prévu pour chacun de nous. Hepera te pene 11. Hébreux, chapitre 11. Tō te faʻaroʻo i purutia noa ai ʻoia i taua fenua i parauhia mai ra. C'est par la foi qu'Abraham vint s'établir dans la terre promise. Mai te mea e fenua ʻē ra. Comme une terre étrangère. I te pārahi noa ra i roto pū, i roto i te tiʻahapa. Habitant sous des tentes. ʻO rātou atoʻa ʻo Itaata. Ainsi qu'Isaac. ʻO Iakobo. Et Jacob. E nō te taʻata ʻāiʻa atoʻa, ʻoia atoʻa i tei parauhia mai ra. Les co-héritiers de la même promesse. Tē tītau ra hoʻi ʻoia i taua ʻoire niu mau ra. Car il attendait la cité. ʻO te Atua te faʻaau e te faʻatiʻa. Qui a de solides fondements, celle dont Dieu est l'architecte. Te parau ra tā tātou ʻīrava. Notre verset dit, e rātere noa tātou i roto i teie nei ao. Nous sommes des étrangers dans ce monde. Teie fenua e ʻere nō tātou i teie fenua. Ce monde ne nous appartient pas. ʻUa haere rā te Atua e faʻaineine i te hōʻē fenua nō ʻoe i teie poʻipoʻi. Dieu est allé préparer un endroit pour toi ce matin. Nō tātou i teie mahana. Pour nous tous aujourd'hui. E te mea ia tā Pauro e parau. C'est ce que Paul dit. Tē tītau nei rā teie mau pātereareha. Tous les patriarches avaient ce regard fixé. I terā fenua ʻo tā te Atua e parau ra. Ce pays que Dieu a dit. ʻO terā ʻoire niuhia e te Atua. Ce cité choisi par Dieu. E ʻere nā te taʻata i hāmani i te reira ʻoire. C'est pas par les mains d'hommes. E ʻere nā te taʻata i faʻatiʻa mai i te reira ʻoire. Non pas construit par les hommes. Nā te Atua rā i hāmani i te reira ʻoire. Mais Dieu lui-même est le constructeur. E te reira pātireia. Et ce royaume. Te pātireia o tō tātou Fatu. C'est le royaume de notre Seigneur. ʻApotarupo i te pene 2 ʻīrava 7. Apocalypse chapitre 2, verset 7. Tē riro iāna te reira. À celui qui vaincra, e faʻaʻamu vau iāna i te rāʻau ora. Je donnerai à manger de l'arbre de vie. E tiʻa i rotopū i te parataito o te Atua. Qui est dans le paradis de Dieu. E ʻo tē riro iāna te reira. Celui qui vaincra. E faʻaauhia i te ʻahu pūteatea. Sera revêtu ainsi de vêtements blancs. E ʻore roa vau e parai i tōna iʻoa i roto i te puta ora. Je n'effacerai point son nom du livre de vie. I te ʻīrava 12. Verset 12. ʻO tē riro iāna te reira. Celui qui vaincra. E faʻariro vau iāna e pou i roto i te hiero o tōʻu Atua. Je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu. E ʻore ʻoia e haere faʻahou i rāpae. Et il n'en sortira plus. E pāpaʻi au i tōna iʻoa i te iʻoa o tōʻu Atua i niʻa iho iāna. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. E te iʻoa nō te ʻoire o taua Atua. Et le nom de la ville de mon Dieu. ʻO Ierutarema ʻāpī. De la Nouvelle Jérusalem. Nō niʻa mai i te raʻi. Qui descend du ciel. Nō ʻō mai i te Atua. D'auprès de Dieu. E te ʻīrava 7. Et le verset 7. I te pene 21. Au chapitre 21. ʻO tē riro iāna te reira. Celui qui vaincra. Nōna te mau mea atoʻa. Héritera toutes ces choses. Mau taeaʻe, mau tuahine. Frères et sœurs. E teie te parau nō tātou i teie mahana. Voici Teie te faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana. L'encouragement pour nous. ʻAʻamu teie nō te tahi tamaiti. C'est l'histoire d'un père. E tae noa atu tōna metua tāne. Et de son père. Te metua tāne, tē fatu ra ʻoia i te tahi taiete rahi i roto i teie nei ao. Le père de ce garçon est propriétaire d'une grande entreprise. I te hōʻē ʻāruʻi. Un soir, ʻO te mea peu mātauhia teie metua tāne. C'est une habitude de ce papa. I te taime a pārahi ai te metua tāne i tōna fare. Et alors que le père est à la maison, Haere e fārerei i teie tamaiti tāna. Il va à la rencontre de son fils. Nā mua teie tamaiti e taʻoto ai. Avant qu'il s'endorme. Muri mai tōna faʻatiʻatiʻaraʻa i te tahi ʻaʻamu. Après avoir parlé, raconté une histoire. Muri mai tōna taiʻoraʻa i te tahi parau. Après avoir fait une lecture. Nā mua teie tamaiti e taʻoto ai. Avant que son fils s'endorme. Tē parau ra ʻoia i tāna tamaiti. Il dit à son fils. Tāʻu tamaiti. Mon fils. ʻIa tiʻa mai ʻoe ananahi poʻipoʻi. Quand tu te lèveras demain matin. ʻAita pāpā i te ʻutuāfare nei. Papa ne sera plus à la maison. E tere pāpā i tōna mau tere ʻohipa. Parce que papa partira pour ses affaires. Uiraʻa ia teie tamaiti i te tahi uiraʻa i niʻa i tōna metua tāne. Alors le fils posa cette question à son père. Pāpā. Papa. Āfea rā ʻoe e hoʻi mai ai? Quand reviendras-tu? Nā roto i te haʻamāramarama o te piha o teie tamaiti. Au travers de la fenêtre de ce fils. Tē ʻite nei ʻoia teie tumu rāʻau. Il peut voir un arbre. Tōna ia nā ʻōraʻa i tāna tamaiti. Alors, il se tourne vers son fils et lui dit, E tāʻu tamaiti, Mon fils, ʻia ʻite ʻoe teie mau rauʻere rāʻau i te pūrehu. Quand tu verras les fleurs, les feuilles de cet arbre tomber, Tāpaʻo te reira tē hoʻi mai ra pāpā i te ʻutuāfare. C'est le signe que papa va revenir à la maison. Tē ʻite nei tātou i te mau tāpaʻo i te tupu ra. Nous voyons ces signes aujourd'hui. Tāpaʻo ia te reira. Ce sont ces signes qui disent Tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu Ietu Metia. Que Jésus revient très bientôt. ʻIa aroha mai te Atua i tō teie nei ao. Car Dieu a tant aimé le monde. E ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi. Qu'il a donné son Fils unique. ʻIa ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna. Afin que quiconque croit en lui. ʻIa roaʻa rā te ora mure ʻore. Ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Tōʻu hoa. Mon ami. ʻO ʻoe e mātaʻitaʻi mai. Toi qui regardes. E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi? Quelle est ta décision ce matin? ʻIa tauturu mai te Atua ia tātou. Que Dieu nous aide. Pure tātou i te Atua. Prions. ʻOia mau e tō mātou Fatu e Ietu. Oui, notre Seigneur Jésus. Māuruuru nō teie mau parau maitaʻi tā ʻoe i haʻapiʻi ia mātou. Merci pour ces bonnes paroles que tu nous enseignes. Tei mua mātou i te tahi māʻitiraʻa i teie mahana. Nous sommes devant un choix aujourd'hui. Terā rā, te Atua. Mais, Seigneur, ʻIa nehenehe tā mātou faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi. Que notre choix ce matin, ʻAore rā, ʻia nehenehe tāʻu faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi. Ou alors que mon choix ce matin ʻO tō ʻoe ia hinaʻaro. Puisse être ton désir et ta volonté. Nō te mea tō ʻoe hinaʻaro. Parce que ta volonté, Te hinaʻaroraʻa ia ʻoe ia mātou. Tu désires que chacun de nous ʻIa fāriʻi ia ʻoe. Puisse t'accepter E oraraʻa nō mātou. Pour vivre en nous. ʻO reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou i roto i tā mātou faʻaotiraʻa i teie mahana. Aussi, bénis chacun de nous dans notre décision. I te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia. Au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen.